Natayon iti masarakan na ti maysa nga mister ijaya ili iti nagilian La Union na partikular iti Sitio Ubog, Barangay Gusing Norte iti nasao nga ili. May basar iti report nga nakalap ti Bombo Radyo Manipur iti La Union na Police sa Provincial Office dagiti kameng iti nagilian na police station ket nag-respond diri gitoy iti nai-report nga maysa nga lalaki nga awanan iti biyag wenno ayon nga detikat iti nadiskubre dati maysa nga cemented open irrigation canal masarakan iti nasa nga lugar no sa dino nabigbig daytoy ani Loriano Segundog taon iti namapulo ket inem ada nasawa maysa manalon ken residente iti nasa o a lugar no sa dino katapagapaman nga nakaawat dagiti kameng iti nagilian na police station iti nasa ong report ket dagos dagitoy nga nag-proceed wenno turong iti nasa nga lugar ket tapno iti kasta i-verify dati kinapudno iti nasa nga report dati ayan ti biktima ket mga 10:35 idi rabi ket nasarakan dati biktima nga motionless ken datoy datoy tinti maysa nga irrigation canal ken nairobrob datoy ulo na iti paylaeng open canal nga sidag iti farm iti biktima dati biktima ket na iturong pay iti pailang nagresponde nga person ti Nagilian na District Hospital ngam naideklara detoy nga dead on arrival baban pa lang iti attending physician no sa dinukat isagsagan mo dagiti Nagilian MPS iti request para iti autopsya tapno iti kasta ket ma-determine doon niya iti cause of death datoy biktima. Kabayatan na ajay mata ili iti Banggara La Union na may samet nga pasamak wenno suicide incident iti napasamak sa jay di matlaeng kalman na partikular iti barangay Alzate iti ili nga Banggara La Union sa dino dati biktima ket Managan Edgardo Manzo gatawen iti 20 ket inem maysa manna or mangalap ken datoy dan iti live-in partner residente iti Sitio or Pudok East Tagudina Ilocos Sur. May basar iti inisyang investigasyon nga insayang kat dagiti kameng iti Banggara Police Station no sa dino ket idi bigat kalman nagarop alas 6 ket adda dati nakakita ken kuana nga Managan na Alexander Barnache 23 anyos ada nasawa may sa mangalap ken residente iti barangay Pudok East iti nga Tagudin La Union no sa dino ket bumalasi kuma daytoy iti Karayan tapno iti kasta ket apan na pakanen iti baka daytoy wen apan na ipastor ngem dita nga nakita na matan dati biktima nga nakabitin daytoy baban iti maysa nga nylon rope nga pusipo o naipulipol iti tinggad na wenno na galot iti tinggad na iti karod bamboo grass kasaruno iti panagpaarayat daytoy tapno iti kasta o dagiti met pamilya or relatives iti biktima ket dagos damet nga inikat dati Italy iti biktima no sa dino ket interong dapay daytoy wenno daytoy biktima ket nadeklara nga natay agarop alas 8:50 idi kalman baban pa lang iti municipal health unit iti pailaang nasa o nga munisipalidad na amuan nga ti live-in partner daytoy ket naadandagar iti kumbaga dati nagargyuda iti napalabas nga aldaw gapanan mo tanan dati maipagarup nga panagbalin nga manginom tinasa o nga biktima. Numbo M. Jorti sa reporting para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas ken consistent number 1 iti La Union, Basta Radyo. Bombo!